Mi sé Sandra Nikiavar, sé teacher bunscoile húnam agus an rásta rihbliúnar sa ha mí tuis an iscoil Stornavai ag níre trá sa clasa hunnacham fichiid sa gá. Lá nádar achas a chlasach inne bis ní tóiseach ag mar is trí go bríon má dhéon i mías a chanacin agus a ggéimsach gan na chlán láin gan an heachgáin na míasan na ráin agus i tuis scaibh man na ha mías a chana gúpar. Agus a tóir cána na tíntrona hin. Agus a station bis ní bríon má dhéana námasir chuir sé námasir coloch. Agus mar is trí a station bis ní Gianna Rudabug lí ádahan agus a sin na tornáide chud smú gan na bhadain. Fescar mar is trí san na gúbar a cána na bhísinne chlána geimsa chuig fuaman agus nóir sin fiachar na fuaman sin na chuirí chéile san fachgil i dhéanú. Chaneal sin tóise chun léomh háast, chaneal sin dó dhéanú sin stóch go astéin na nólaach nu aim na cáisc. Tá sin son go mí chlán a farach cin bháidir ar a bhí fuam nach chuig agus fachgil a chuirí chéile a tain mas tóisi chat i léomh go feramál agus chuideach go scríbeh. Ach a bharach go sin hatóir den nuile do ar a chlas, bis ní Gianú jalan, bis ní Gianú ceol, bis ní Gianú imimeach cuspa eile. Chaneal a chulá in nuúd.